Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no kuv los tham txog thiab qhia txog ib tsob tshuaj rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom. Ob tsob no kuv kuj coj tau rau ntawm tog tsev no thiab. Kuv kuj tsis paub tias zoo tshuaj dab tsi thiab na yom. Tab sis yav tag dhau los ntawd ces kuv kuj hais tias mob mob raum na yom, dub raum hais tias muaj pob zeb no na. Dub raum muaj pob zeb no ces tso zis los kuj hais tias mob mob plawv zis thiab ua rau yus nyuaj nyuaj tso zis na, tso tag los zoo li rov dim, tso tag los zoo li rov dim na yom. Ces kuj yog tias yus lub raum thiab yus lub zais zis ntawd nws khub pob zeb rau hauv yom. Ces muaj ib tug txiv dab nws kuj tau de cov no tuaj nws tias muab rhaub haus no yom. Ces kuv kuj muab rhaub rhaub haus ces kuj zoo li hais tias tso zis tsis tshua nyuaj na. Qhov tias yuav zoo hlo no ces kuj tsis paub tias puas yuav zoo tag thiab, tseem tab tom rhaub haus xwb ces kuj tsis paub tias puas yuav zoo tag thiab, tab sis ua rau yus lub cev no nws sib tuaj thiab. Ib hmos ntawd mas yav tag dhau los thaum cov tsis tau haus cov tshuaj no mas ib hmos mas yuav tso zis li yog tias yog peb plaub lwm mam li kaj ntug. Tab sis nyob li tam sim no kuv rhaub rhaub cov no coj los mus haus lawm no ces kuj hais tias tso tsawg tsawg lawm thiab, ib hmos los kuj tso ib zaug, tej zaum koj tso tag koj pw ib hmos koj kuj tsis tso thiab na yom. Ces kuj yog tias cov tshuaj no kuj yog tshuaj, lawv tias tshuaj ntaus cev, zoo tias yog pob zeb nyob hauv yus lub raum thiab hauv yus lub zais zis na yom, hauv yus tus ku zis na yom, ces kuj zoo kheev thiab. Nej saib, nws muaj yam no mas kuv paub mas nws tais paj liab liab zoo li no. Nws yog tais paj zoo li no na. Tais paj liab liab zoo ib yam no, kuj zoo nkauj thiab. Cov no mas yog tias txhais tau tias yog ua no mas nws yuav zoo nkaus li yog tias npliag npliag na yom. Cov no tsis qaub tsis ntsim li na, cov tsis qaub tsis ntsim li. Tsuag tsuag tsis tsis tshuaj xwb ces kuv siv qhov no ces cov no yog rhaub yog haus ntag na, rhaub coj los mus haus ntag. Ntawm no kuv yuav qhia rau nej rhaub. Kuv qhia nej rhaub no mas kuv kuj tsis paub tias yog yuav rhaub li cas tab sis tus dab laug qhia rau kuv no ces nws hais tias nws saib zoo tiag tiag. Cov av no zoo thiab mas zoo tiag tiag. Nws qhia rau kuv tias nej rhaub no mas nej yuav de li yog ob peb lub ntsis xwb tias yog de cov nplooj no, de cov nplooj no muaj li ib qais li no, ib qais li no mas nej yuav coj mus rhaub mas thaum nej rhaub mas nej tsis txhob tias muab lub qhwv los yog lub lauj kaub rhaub os. Nej yuav tsum tau txiav ib tug xyoob loj loj, ib tug xyoob tias lub pob yag loj loj thiab lub qhov loj loj ces nej tau muab cov tshuaj coj los mus ntsaws rau hauv. Tus xyoob mas nws yuav yog xyoob nyoog na, txhob yog xyoob qhuav na. Ces nej yuav tau muab cov tshuaj no ntsaws rau hauv thiab nej muab dej rau hauv ces nej rhaub los mus ntawm lub raj xyoob. Rhaub los ntawm lub raj xyoob no ces ib hnub no ces nej yuav tau haus thaum sov sov thiab thaum uas txiag no ces nej yuav tau haus yog tias ib hnub nej yuav tau haus peb zaug yom. Nej yuav tau haus peb zaug, thaum sawv ntxov nej haus ib zaug, laub li yog 1 ntis nej haus ib zaug. Thaum tav su yuav noj mov no ces nej haus ua ntej noj mov na, mas vim rau tias cov tshuaj mus ua ntej cov mov mam li mus qab. Cov tshuaj no mas tsis zoo li tej tshuaj uas Nyab Laj los yog lwm haiv neeg ua tuaj, ho yog tshuaj ntsuab xwb ces nws tsis muaj qhov uas tias ua rau yus tus kheej ntsib teeb meem no no yom. Ces nej haus tag nej mam noj mov ces nej noj mov tsau rau ces nias rau hauv ces nws yuav zoo na yom. Ces thaum yuav tsaus ntuj uas nej yuav noj mov no ces nej yuav haus ib zaug thiab tso nej mam li noj mov thiab no yom. Ces nej haus haus li no mus xwb ces tej zaum yuav muaj qhov uas tias nej tus mob nws yuav ntaug thiab yuav zoo zog. Muab tham li no, txhais tau tias tus tshuaj no kuj yog ib tug tshuaj uas ntaus pob zeb ho nyob rau ntawm yus lub nruab cev los yog yus lub raum thiab lub zais zis no na yom. Es muab qhia rau no, nej ib txhia uas nej twb paub paub lawm los kuj thov zam lub txim thiab. Ho nej ib txhia uas nej tsis tau paub yog xav siv no los kuj siv tau na. Tus tshuaj no tsis muaj kev ua rau yus tus kheej muaj teeb meem thiab, nws yog ib tug tshuaj uas nws tsuag tsuag xwb tab sis mas nws kuj muaj qhov tias yog kho tau thiab. Vam thiab cia siab tias nej cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus ho ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv los kuv kuj tsis paub tshuaj thiab kuv los kuj tsis yog ib tug neeg paub paub tshuaj thiab no yom, tab sis kuv tau siv lawm ces kuv lam muab tham xwb, tsis yog tias kuv yuav muab tham kom nej siv, ho kuv tsuas muab tham rau cov tib neeg uas xav siv los yog nws muaj tus mob es nws xav siv no ces nws ho lam siv seb puas yuav zoo. Tej zaum peb ua neej nyob no yom, nyias kuj muaj nyias roj nyias ntshav thiab ces tej zaum uas tus uas haus tau zoo los nws kuj zoo, ho tus uas haus tsis zoo los nws kuj tsis zoo thiab. Thiab tab sis tias yog peb nyias muaj nyias roj nyias ntshav, yog tias yog sawv daws roj ntshav kuj los mus zoo ib yam no ces tej zaum yuav zoo ib yam kuv thiab na. Es qhia li no rau nej txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab tias nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Lwm zaug tias muaj tej tus tshuaj uas kuv los mus kawm tau los yog kuv mus tshawb tau no ces kuv mam li muab coj los tso saum no. Hauv YouTube thiab hauv Facebook mas lawv yeej tso cov tshuaj ntau ntau, tab sis kuv lam qhia li no rau nej xwb. Cov no mas peb kuj tias yog raws liab no yom, cov no mas yog raws liab tab sis mas yam hom loj loj tsis yog yam me me li raws tom tej teb na. Muab tham rau nej sawv daws li no na. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo os.